akasebenzi ngamethu uThixo ngokuba akayomethu uThixo. Tata uMongameli, imethu kuzipaswe ipaswa ngeformula. Once wayibhudi iformula uyitshonile imethu. Ayikho indlela efundwa ngayo imethu xa ipracticewa kupractice iformula, but uThixo akanayo iformula. That's why abantu xa bethetha bathi akanangqaleko futhi akanangqibeko, because once izinto zakhe ngexesha lakhe nangendlela yakhe ekhonekileyo kuye. Kithi uThixo uthatha amanikiniki awavuthulule. uThixo uthatha izinto ezingento zibento. Athe khona mahashi, but uThixo wadecide ukuthi makasebenze ngesile. Ngoba isile lisymbolize intobeko. Uthe wathi uYesu xa ethethayo wathi ubana ngaba anithanga nafana nabantwana aba, ubukumkani bamazulu abunifanele, ngoba ubukumkani bamazulu bufanele abo bathi bafane nabantwana. Ngoba ukholwa kusebenza ngento eziningi, ngento eziphansi, ngento ezandamayinwayo. Kungabizwa ngegama kuthiwa ongulowa, kodwa kwashona kuYesu kwathi lamphuphi belazi igama lakhe. Kanti uThixo ubeke into yokuba uThixo ukholwa kanye ngabantu abaphansi. uJohn noPetrosi ababathumayo bayazi ngqo indlela yokulandwa kesile. uJohn noPetrosi lo abathumayo bayazi kakuhle indlela kaThixo yokusebenzisa into engento ibento, kuba babefudula beloba. Ukuloba inhlanzi ke yayingumsebenzi wabantu abaphansi. Makabonge uYesu, ukuloba inhlanzi yayingumsebenzi wabantu abangafundanga. Wabonakalisa ummangaliso wendlela uThixo asebenza ngayo. Wafika naselwandle ebantwini ababejongelwe phansi. Wafika ithi iBhayibhile encwadi yezenzo bebesithi xa beshumayelayo oPetros kwakunye noJohane kube khona abantu abazabalanda ngemfundo.